Хара Тастағы ӧӧн библиотека хазыхтаң уян кізілернің алынҷа тоғыс апарча. Оларнаң ізеністеп кафедраның тоғынҷызы Анна Тартамашева айғасча. Іди харах ода уян улустаңар чоох апарза, андағ хығырығҷыларға ӱнетін тимнелген аймах литература пар. Оларнаң Брайльның шрифті пастыра таныс поларға чарир. Ідӧк чоохтанчатхан кинделер пар. Оларны флеш-карталар пастыра исчелер. Ідӧк аудиодисктер кӧріл парғаннар. Оларның кӧп сабазы республикадағы харахтаң кинек кізілернің библиотеказынаң килче. Помимо ол прай книгалар хығырчалар, и ещё піс олардаң даа айғасчабыс, мероприятие апарчабыс. Например, календарные праздники, 8 марта, День защитника Отечества, кӱскіде, кӱскі полза, осенний бал иртірчебіс. В общем, олардаң піди айғасып тоғынчабыс. Пу наада Хара Тастағы библиотека ізеністің ах ӧӧ чӧрімні иртірібісті. Харах ода уян кізілернең хада анда городтағы пӱдірігҷілер техникумының студенттері араласханнар. Пу тоғазығда хоныхта ол-пу сидікке урунчатхан че толдыра чуртаснаң чуртирға сағынчатхан, кӱстенчеткен улустаңар чоох парған. Оңдай полза, хайди оларға хабас пирерге аймах чӧптер пирілген. Мындағ оңдайнаң Пушкиннің адынаң библиотека улуғ чӧрімге хозылча. Ол чоннар аразында иртірілчеткен Ах тайахтың кӱніне чарыдылча. Ол 15 октябрьда таныхталча. Аның хоостыра аймах хазналарда прайзы халых пірігістері паза хабазар кӧңніліг кізілері кӱстенгенінең аймах чыылығлар, тоғазығлар, марығлар иртірілче. Волонтёрлар, олар полысчалар анда кізілерге, и пӱӱн прайзы мында чыылызып, індіг кинен кізілердеңер, оларның хайдағ сағыстары пар, хайдағ оларның проблемалары пар, ол прай мында ӱзӱребіс. Пу чӧрім хоостыра чииттер тасхар сығып, водительлерге сизіндірігліг айланыстар читіргеннер. Машиналығ чӧрчеткеннер чолда ағырин иптіг тудынып, ах тайахтығ кізілердеңер ундутпазалар, харахтаң уян кізілерге чолларда хорғыс ағылбастар.